Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kam kekelengen kami, kekelengen Tuhan, ngawani perpulungen GBKP Runggun Polonia khususna, Polonia 1A, 1B, 2, 3 ras 4, bage pe GBKP Japa pe kita ringan. Si bas paksa enda ras-ras kita guna megiken renungen online PJJ-nta, guna i bas minggu tanggal 21 seh tanggal 27 Juni. I ja kari Kata Dibata si jadi palas guna renungenta sekalenda ibuat i bas Mazmur 42 ayat 1 seh 6, alu tema renungenta, "Tedeh ateku Kam, o Dibata." Tedeh ateku Kam, o Dibata. Tentu i bas tema enda pe sangat sesuai kal ras kondisinta si genduari, me kin, puji Tuhan. Lit ketedeh ateta man Dibata, terutama i bas kinipulungenta. Bage pe kondisi si genduari erbahanca kita harus denga terpaksa guna beribadah i rumah. Bage pe mungkin piga-piga si enggo beribadah i gereja, tapi tentu harus tetap memperhatikan kerina protokoler kesehatan dalam rangka COVID-19 enda. Sope kita megiken Kata Dibata, perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage siendesken dirinta man Tuhan, sipindo gelah Tuhan si ngajari kita, mereken kuasa man banta guna megiken KataNa, ngantusisa, ras makekenca kari bas kegeluhenta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, sebab igejapken kami tuhu-tuhu penemanindu ras keleng atendu nandangi kami. Terutama sada minggu enda, enggo iarak-arakndu kami bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, seh maka kerina aktivitas kami banci idalani kami, usaha pencarin pendahin kami pe banci idalanken kami, i bas kerina dampar kegeluhen kami, susah senang, sehat sakit, riah ukur, ceda ate, tetap Kam si natang-natang kegeluhen kami, si nampati kami. E maka Bapa, i bas ketedehen ate kami tuhu-tuhu kerna Kam, paksa enda pe enggo kami ersikap lako megiken KataNdu. Pasu-pasu kemahenNdu si nehken KataNdu, pasu-pasu pe kami kerina si ngalokenca, seh maka ngasup kami megiken KataNdu, ngasup kami ngantusisa, ras ngasup ka pe kami makekenca i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, ngeranalah Kam man kami, Tuhan, sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Senina turang i bas kekelengen Tuhan, mari ras kita lebe rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 264, siendeken kari bait si pemena seh bait si peteluken. Nomor 264, Ateku tedeh man baNdu, o Tuhan. Sejalan ka pe ras temanta sekalenda me bage. Ateku tedeh man jadi ende-enden pujinta man Tuhan i bas mbuka renungenta paksa enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Mari sipepayo Pustaka Si Badianta si jadi bahan renungenta, ogenta. Masmur 42 ayat 1 seh ku bas ayat si peenemken, iogeken kami guna kita kerina. Mari sipepayo pustakanta, bagenda nina Kata Dibata, Masmur 42 ayat 1 seh ayat 6. Pertoton i taneh pembuangen, ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku, adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole si engkelini aku dingen penampatku. Seh jenda kata enda. Sekali nari mejuah-juah man banta kerina. Toto kami tetap kita lit i bas keleng ate Tuhan, janah perkuah ate Tuhan si engkawali kita i tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, tentu megati si inget, ntah pe megati ka pe sikataken bahwa kerehen kerina ngawan ni perpulungen i tengah-tengah gerejanta GBKP enda, dan enda memang si semal iberitaken pe man banta, ya, hampir merata i bas kerina runggun i tengah-tengah gerejanta enda, persentasena di bawah 50%. Mungkin sada dua lit kari lebih jenari mungkin. Ertina si buat persentase arah jumlah si hadir ibandingken ras jumlah keseluruhen anggotanta. Ntah pe banci sikataken labo lit setengah pe si aktif, oke, ntah labo lebih, bicara pe kari piga-piga. Ya, terima, i bas dahin-dahin gerejanta. Janah secara umum pe perpulungen si kelengi Tuhan rikutken hasil penelitian tim Litbang i bas gerejanta GBKP enda, maka i bas persentase si reh ndai pe beragam ka nge enda alasenna guna reh. Ya, beragam. Engkai maka ia reh bage kira-kira mungkin. Janah ya, puji Tuhan, adi sitik kal tambahken kami, enda pe sangana Litbang GBKP enggo iserken arah Moderamen nari pihak klasis ku kita kerina erbahan semacam angket penelitian Litbang gerejanta kerna kuga kin enda kira-kira keberadaan kebaktian-kebaktian tes bage rupana, PJJ, PA, kebaktian Minggu umpamana. Tentu dalam rangka uga maka banci gerejanta ngelakoken si terulin, me bage. Nah, salah sada hasil penelitian Litbangta, adina jelas itulisken i bas buku PJJ-nta enda i bas tahun 2018. Jenari sidat data bahwa secara umum kerehen perpulungenta, mungkin pe termasuk pe ntahsa kami, termasuk pe kam, kita kerina, bahwa langa bo e merupakan sada kebutuhan. Jadi boleh dikatakan bahwa kehadiran kita dalam mengambil bahagian di dalam kegiatan gereja itu belum karena kebutuhan, ya. Meskipun ada juga memang karena kebutuhan, tapi persentasena mungkin langa tinggi ke. Tapi terjeng sekedar guna mengikuti ntah memenuhi aturan si tetapken i bas gerejanta, ya. Nah, tentu memang asa siidah kami sendiri pe, ya, megati ka nge si reh e, ya, e ka nge lalap bage maksudna, ya. Ya, bicara kin bapa si A ndai, e ka nge PJJ, e ka nge keri PA, e ka nge kebaktian Minggu. Ya, e realita i bas gerejanta mungkin. Si jarang tah pe si la pernah reh, ya, banci kataken, lalap nge langa denga reh. Tapi puji Tuhan, ke depan kari banci si terulin ka terjadi. Nah, senina turang i bas kekelengen Tuhan, si jadi perenungenta arah kinata enda e me kerna seh i ja kin nge ketedehen ateta. Sampai di mana sebenarnya kerinduan kita terhadap Allah itu sendiri dalam kehidupan kita? Seh i ja nge situhuna ketedehen ateta nandangi Tuhan e i tengah-tengah kegeluhenta. Baik kami sebagai panditandu, teman kekelengen kami pertua diaken emeritus ras kerina kam perpulungen. Seh i ja nge ketedehen ateta. I bas kita megiken renungen PJJ umpamana. I bas kita megiken Kata Dibata sanga kebaktian Minggu, atau sanga PA, atau muat bagin dalam rangka tri tugas gereja, persekutuan, kesaksian, pelayanan, ditambah genduari ka sikataken pembinaan i bas kegeluhen gereja. Sampai di mana kedatangan kita itu berangkat dari kerinduan kita akan Tuhan. Ya, tentu e jadi sada perenungen si mehuli guna sirenungken ras-ras. Ya, jadi pertanyaan kami depe man kami. Nah, tapi puji Tuhan, kami pe sebagai panditandu labo hanya terjang e sekedar erkiteken tugas atau rutinitas. Tapi biarlah ini semua dilakukan karena memang ada kerinduan, ada kepercayaan bahwa yang kita lakukan ini adalah untuk kemuliaan Tuhan, ya. Jadi la hanya terjang gelah enggo ikut mikit. Nah, atau jadi sada penungkunen ka enda. Adi sedekah enda kita aktif i bas ndahiken dahin-dahin gereja. Apakah kami sebagai panditandu, pertua diaken, emeritus ras kerina kam perpulungen, Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, kai nge si njemba kita? Apa yang mendorong kita, ya? I bas ketedehen ateta lako jumpa ras Dibata. Temata nina ndai, "Tedeh ateku Kam, o Dibata." Kai nge si njemba kita? Tentu si banci kataken kami adalah kerinduan kita, ketedehen ateta e, palasna, dasarnya adalah pengarapen nandangi kuasa Tuhan i bas kegeluhenta. Sebab tek kita maka Ia kap ngenca ulu keselamaten. Hanya Tuhan Allah yang kita sembah di dalam Yesus itulah sebagai sumber keselamatan dalam kehidupan kita. Ya, bagi si suratken Paulus i bas Roma 8 ayat 19. Nina bagenda, "Kerina si enggo ijadiken Dibata tertima-tima alu ate metedeh. Ndigan Dibata mpetangkas kemulian anak-anakNa." Saya percaya itu yang terjadi dalam kita. Semua kita rindu terhadap Tuhan. Ada kerinduan untuk berjumpa dengan Tuhan. Karena memang kita rindu supaya Tuhan yang memperlihatkan kemuliaan-Nya bagi kita. Dan kita juga akan dilayakkan untuk mendapatkan keselamatan dalam kehidupan kita. Erkiteken perkuah ate Dibata miki. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, kinata si banci terjadi bas paksa gegeluhenta si genduari enda mungkin ntah langa bo bagi si iarapken Tuhan kal. Kami pe akui kami, melala denga kekurangenta, melala denga kekurangan kami, kekurangan kita, kita perpulungen Tuhan. E maka erlajar kita. Iajuk gerejanta kita sekalenda arah renungen PJJ-nta, erlajar arah kegeluhen anak-anak si Korah, si ndahiken pendahinna. Adi catatan pustaka nina paling tidak ada dua pekerjaan yang dilakukan anak-anak Korah. Yang pertama adalah njaga pintu rumah pertoton. 1 Kronika 9 ayat 19, bage pe 26 ayat 1 ras ayat 19. Yang kedua, tugasnya adalah mbabai ende-enden i bas rumah pertoton. 2 Kronika 2 ayat 19. Semacam song leader, singer, bage kira-kira mikin. Njaga pintu kira-kira bagi bas kita si ngalo-ngalo. Ya, tugasna. Nah, kai si banci sidah i je? Arah anak-anak Korah iendekenna ndai, lit si pertama lebe bagenda nina. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Ya. Dalam kiasan seekor rusa, e kap belkihna mikin, yang mengembara di bukit-bukit yang rumputnya terbakar matahari musim kemarau, melewati wadi-wadi, bahasa Indonesiana. Wadi e kira-kira semacam lit je kelbung atau palungan sungai kering, enda banci terisi adi sanga udan ber ngenca. Lewatina si kerina yang sudah kehabisan air, Yoel 1 ayat 20 nina, dengan merindukan wadi yang masih berair agar ia dapat minum dan menyambung hidupnya. E sada pengakuan anak-anak Korah, si ia rusur ngalo-ngalo i bas pintu gereja. Gereja ninta genduari mikin. Memimpin nyanyian ibadah. Ada kerinduan seperti rusa, daramina lau, idahna sada wadi, la lit, daramina ka, bage terus. Demikianlah hendaknya kerinduan kita, bage min ketedehen ateta nandangi Tuhan e. Ntah pe bagi si kataken i bas Mazmur 63 ayat 2. Mazmur 63 ayat 2 kataken, "Ya Allah, Engkaulah Allahku, aku mencari Engkau, jiwaku haus kepada-Mu, tubuhku rindu kepada-Mu, seperti tanah yang kering dan tandus, tiada berair. Taneh kerah, uga akapndu ia, seh kel ia metedehna atena nandangi lau, me bage. Bage ka pe bagi belgih ndai seperti rusa tadi, yang dia terus karena dia sudah haus, karena tanpa itu, ya, dia tidak akan bisa hidup. Nah, karena Tuhan sajalah yang dapat memberikan hidup yang sesungguhnya, man banta, man bandu, ras man bangku, rusa ndai pe bage. Adi la lit lau, mate ia. Kita pe bage min. La kita jumpa ras Tuhan, la siakap tenta, atau gua gelarna, la siakap denga lengkap kegeluhenta. Mate siakap man banta, bage min kira-kira. Ya, aku percaya terjadi bas kam. E lebe si pertama. Si peduaken nina anak-anak Korah ndai, "Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh, ndigan aku banci ersembah i adep-adepenndu?" Perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami. Kegeluhenta manusia, mari siinget, la terjeng kula saja ngenca, tidak hanya tubuh, la e ngenca, ya, tidak hanya itu. Dan tidak hanya bahagian dari fisik kita saja, mulai dari kepala sampai ke kaki kita atau sebaliknya. Akan tetapi ada juga kehidupan rohani, kegeluhen pertendin i bas dirinta. Nah, sama seperti rusa tadi, yang hanya dapat hidup dengan air. Demikian halnya juga kita hanya dapat hidup dengan Tuhan. Dan bahkan di sini sebenarnya pemazmur menekankan bahwa Tuhan itu sebagai satu-satunya Allah yang hidup dan memberikan kehidupan kepada manusia. Jadi, e kap pengakun i bas pertendin. Ya, dari kehidupan rohani kita, i bas pertendinta nari lit sada pengakun si bahwa Tuhan itulah satu-satunya Allah yang hidup dan memberikan kehidupan bagi kita. Nah, i ja kin kita ersembah man Dibata, i adep-adepenNa rikutken ogenta, ndai me bage mikir. Mesikel aku, nina me kataken ndai bas pengogenta ndai, uga maka banci ayat 3 ya. Ya, o Dibata si nggeluh, ndigan aku banci ersembah i adep-adepenndu. Jadi pertanyaan itu. Nah, adi nai memang ikataken bahwa ingan ersembah e adalah bait suci atau rumah pertoton. Yesaya 1 ayat 12 salah satu contohna. Tapi tentu sipahami kita genduari, termasuk tempat di mana pun Tuhan bisa berada. E maka ola lit pengakap bas kita bagenda. Kai pe ningandu pendeta, gereja ka nge maka enggo lengkap nari kal nge, maka enggo sah kal perjumpanta, pe ka bas situasi pandemi COVID-19 genduari enda mekin. Tentu mari sinen situasina genduari mekin. Memaksa kita dibanci kuban tanda petik, memaksa kita untuk beribadah di rumah. Gia pe puji Tuhan, piga-piga kita enggo banci beribadah i gereja, ya. Nah, perpulungen si kelengen Tuhan e si peduaken, si peteluken nina, "Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku, gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu?" Ya. Perpulungen si kelengi Tuhan, pemazmur nggejapken kekurangenna i bas ketedehen atena nandangi Tuhan. Dia merasakan itu, ya. Seh maka nina igejapkenna maka nina, ditentang oleh orang kafir atau orang yang tidak percaya kepada Allah Israel dengan pertanyaan, "Di manakah Allahmu?" Ya, bage. Igejapkenna, uga gelarna, engkai maka lit tempa penungkunen si bage rupana, erkiteken kugejapken kurang kal kerembakenku ras Tuhan, nina. Sebab situhuna penungkunen si bage rupana, ketika itu ada, dia akan bisa menjawabnya. Saja engkai maka ikataken pemazmur enda, "Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man pangan." Sebab langa iakapna payo kegeluhen kerembakenna, kehidupannya bersama dengan Tuhan. Ini satu perenungan bagi kita. Ya, dia merasakan itu. Nah, tangis ia, serko ia man Tuhan, tangis ia man Tuhan. Seh maka ikatakenna tempa enggo iluh ndai jadi pangan, ngatakenca e nuduhken beratna, karena dia menyadari uga kerembakenna man Tuhan e kurang denga. Padahal anak-anak Korah erdahin bas rumah pertoton. Nah, tentu bisa sada perenungen man banta. Mungkin kesikel pemazmur situhuna, bage pe pengarapen kami kesikelta, kerinduan kita bagi si suratken i bas Yoel 2 ayat 17 min. Nina bagenda, "Sayangilah, ya Tuhan, umat-Mu, dan janganlah biarkan milik-Mu sendiri menjadi cela, sehingga bangsa-bangsa menyindir kepada mereka." E min jadi sada kesikelta. Ketedehen ateta man Tuhan, Karena kita rindu supaya kita semakin dikuatkan Tuhan, kita semakin ditopang Tuhan. Adi nina Yoel ndai, kita semakin merasakan bahwa kita disayangi oleh Tuhan, kita semakin ditopang, didukung oleh Tuhan. So maka bicara lit pe kalak si deban si nungkun si bage rupana, la erbahanca ceda hubungenta ras Tuhan. Ya. Nah, dage perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami, cidahkenlah dage kerna getem pusuhta ndai, atau jiwaku yang hancur dalam diriku e, dikune kita la rembak ras Dibata. Lit min bage pengejapenta. Getem siakap pusuhta, hancur hati kita kalau kita tidak dekat dengan Tuhan, kalau kita tidak berdoa, kalau kita tidak beribadah, kalau kita tidak membaca firman atau mendengarkan firman Tuhan. Si jadi keriahenta, keriahenndu, keriahenku min e me, uga maka banci bagi kata anak-anak Korah ndai, mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata, erdalan kita arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Ataupun dia katakan, berjalan maju dalam kepadatan manusia, mendahului mereka melangkah ke rumah Allah dengan suara sorak-sorai dan nyanyian syukur dalam keramaian orang-orang yang mengadakan perayaan. Ertina i bas situasi keriahen doni, i bas kepadatan-kepadatan manusia di dunia ini, selalu ada kerinduan untuk bisa jumpa dengan Tuhan. Alu bage, ola nari ndele atendu, jangan tertekan dalam hidup seperti bahan ogenta ndai. Sebab kita dekat dengan Tuhan dan Tuhan selalu dekat dengan kita. Ya. E maka Yesaya 59 ayat 1 mpegegehi kita nina, sesungguhnya tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menyelamatkan, dan pendengarannya tidak kurang tajam untuk mendengar. Kuga gia beratna, kuga gia susahna akapndu kegeluhenndu paksa si genduari, ola nari susah iakapndu, gelisah di dalam dirimu. Sebab ku Dibata saja ngenca kita erpengarapen, jenari sipuji ka Ia tole, si engkelini kita dingen penampatta. Gejapken si, Tuhan si nampati kita, Tuhan si mpegegehi kita, Tuhan si mpengasup kita lako ngalaken kerina dampar kegeluhen, bahkan i bas situasi genduari enda pe. E maka mari perpulungen si kelengi Tuhan, sipepayo keteden ateta jumpa ras Tuhan, ola min kam megiken kata Dibata atau reh i bas ndahiken dahin Dibata erkiteken alasen-alasen doni saja. Mamangku kap panditana, atau bengkilaku pertuana, bibingku diakenna, silih kal pengurus PJJ-na, ola. Labo ateku ngatakenca kam bage lang, tapi jangan itu. Tetapi tetap mutlak adalah karena kita merasakan hanya di dalam Tuhan ada penyelamatan dalam kehidupan kita. Dibata si masu-masu katenda, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Sehken kami bujur man baNdu Tuhan, kataNdu si enggo ialoken kami. Pengarapen kami Kam si pepankenca ku bas pusuh kami. Ajarindu kami nggeluh i bas kebenaren kataNdu, janah ajarindu kami mengevaluasi seh i ja kin ketedehen ate kami nandangi Tuhan, sampai di mana kerinduan kami bagi Tuhan. Bujur Bapa, ipekena-kena kami kegeluhen kami wari-wari si reh enda. Pasu-pasu kerina kami kemahenNdu, Pandita Pertua Diaken Emeritus, kerina perpulungenNdu Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, GBKP Runggun Polonia enda, bage pe i belang-belang gerejaNdu, seh maka tetap ipuji ras ipermuliaken kami gelarNdu i bas kegeluhen kami. Terpuji termulia Kam Bapa, aloken Kam toto sembah kami, i bas Yesus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.